Tèmor asal Lembang Potè. Sè èghibâ ka nomer 14, amoso nomer 21. Nomer 14, Anak Sakti, amoso nomer 21, Bintang Lapangan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Tonton bisi binè'. Lima ya. Pandi manja. Ta' langkong dâ' bagian logistik atau bagian petugas lapangan, ta' langkong dâ' panggung buri. Kaparlo ka nyalabu lao'. Mon cewek syuting. Dua, amoso nomer 11, ngambil lebih ke mundur. 50. Syuting kabbhi, wah. 40. 30. 20. Ketapang, ya? Ketapang, dari Ketapang. 10. Mah. Tuh, tukang syuting. Teguh, Kak, teguh, Kak. Tujuh. Dena. Enam. Lima. Sampang. Empat. Kenal lu? Tiga. Kenal. Dua. Kok ghi' ghâbây katoju'an? Lima. Nga' jiyâ. Baudhân. Tujuh. Enam. Mantep, loh. Lima. Suslawi. Anak Selor. Amoso Putra Ronggo. Sul. Dua. Wah, norok, yo. Ayo, Salempang Merah sè menang. Kè', rong ora. Nomor 2, Anak Selor, Kapten Haji Ramli, Kades Selongke. 100 meneket aja. Ramli. Iya. Sebagai nomor 14, nomor 21, Ramli. Nomor 14, Anak Sakti, Haji Sahid. Salempang. Dâ' remma nyaman, Mal. Nomor 21. Bintang Lapangan, Kapten Haji Rahmat, Lampa Tèmor, Bangkalan, bâdâ mungkin nomor asal Lempang Potè. Sè èghibâ ka nomor 27, 31, 41. Nomor 27, GRT. 31, Anak Bapak, sareng nomor 41. Pas. Cek, cek. Amoso nomor 41, Pagu Alam Haji Sugi. Pagu tenan, ya. Awas, weh, tren dong. Dimma? Ini bisa, Dir. Iya, Dek. Si adâ', Ji. 50. Si adâ', Ji. Orèng, ah. 40. Orèng kok pasian pon dateng. 30. Siap, siap. 20. Adâ' akop-tokop. Di rumah. Akop-tokop. Di jero koros. 10, 9, 8, 7, 6, Ghetteng, ghetteng, Bos. Komentar, komentar, Bos. 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5. Full. Andi hitung wasit ya. Soalnya penting. Kelas Lempang Merah sè menang. Nomor 14, nomor 14, Anak Sakti, Haji Sahid. Sebagai nomor terakhir dalam rangkaian babak perempat final golongan menang, Pool A. Nomor 27, 31, 41. Nomor 27, GRT, Haji Hasan Bangkalan. Peteng. Bâdâ Bocking Bârâ' asal Lempang Merah. Amoso nomor 31, Anak Bapak. Bâdâ Bocking Tengnga asal Lempang Celleng. sareng nomor 41, Paku Alam Haji Sugi Pagentenan. Pamekasan, bâdâ Muging Tèmor. Petteng, Kak, tunggu, Kak. Pang Potè. Siapaghi è bingkèngnga, è dâ' tello' padâ sèttong. Siapaghi bingkèng nomor 44, 47, 57. Sabidhâk 70, 75. Panggilan terakhir untuk persiapan. 27, 30, 40, 67, mundur. 50. 40. 30. Bagus, Mas. 20. Ya, Mas, sambil tengok, Mas. Hah? 10. 9. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5. Kayaknya Henry ya. Ini siapa ini? Di mana? Iya. Isi aja. Ini kuning ya. Isi ya. Sesuai. Sil. Hitam depan itu ya. Iya, Salempang Potè sè mennang. Nomor 41. Paku Alam, ghâdhuwânna Haji Sugi Pagentenan, Pamekasan. Apa can, Ben? Pernah kata jâgâ ngerampok, bân tao rudal Obama. Sè kènè' taon 10. Pernah kata dipodai. Nomor 44, Cakraningrat. Nomor sidet, ya. Mah. Iya. Terakhir, ya. Bâdâ Muging Bârâ' Salempang Mèra. Amoso nomor 47. 47. Sonar Junior, ghâdhuwânna Haji Samsudin, Lampia Tèmor, Bangkalan. Jhughân amoso nomor 57, tanpa nama, Jojon. Bâdâ Muging Tèmor, Salempang Potè. Siapaghi bingkèng nomor 60, 70, 75. Nomor 60 tanpa nama, Tono. Amoso nomor 70, Karno Tanding. Sareng nomor 75, Jumi Asam Manis. Hah? Menang, ya. Panggilan terakhir untuk persiapan. Coba lah. Terus? Siapa? 44, 47, 57, 67, mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 9. 8. 7. Kenal kabbhi, ya, Kakok, ya. 5. Kislow. Tello', tello' ghi. Tello', tello', ya, kau tello' betul. Tengnga, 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 bobok. Iyâ, Salempang Mèra sè mennang. Nomor 44. Kaget. Mèra, Jajan Ari Terjun Somang. Semakin nomor 60, 70, 75. Nomor 6 tanpa nama, Katuna Tono, bâdâ bâgiyân bârâ' asal Lempang Mèra. Abâso nomor 70 Karno Tanding, bâdâ bâgiyân tengnga asal Lempang Celleng, sareng nomor 75 Jumi Asam Manis, Katuna Mama Muda Haji Abdussalam, Ketabang, bâdâ bâgiyân tèmor asal Lempang Potè. Siapaghi bhâkalla? Nomor 77 amoso nomor 34. Nomor 77 Hajar Bos 2 amoso nomor 34 Raja Teror. Panggilan terakhir untuk persiapan. 6, 70, 75. 67 mundur. 50. 40. 30. Sampè' tambu, Kak? Yo, 20. Loncat kadâ' aja. Hah? Ya, ta' loncat kadâ' aja. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, Babak ketiga, golongan menang. 5, Suslawi. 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 Bâ, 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 entar ka jiyâ kana', rèng ta' tao. Apa? Gojek jiyâ. Mah. Ta' Gojek, terro. Suslawi. Yo, ngeret, wah. Nomor 75, Jumi Asam Manis. Wah, wah, buru kabeh. Kedua, Maman Muda Haji Abdussalam, Ketabang, Sabang. Silakan nomor 77, nomor 34, ekor dua dengan full C pertama bagi. Nomor 77 Hajar Bos 2. Kedua, Alvaro Hadi. Kedua, Sabang, bâdâ bâgiyân tèmor, bâdâ bâgiyân bârâ' asal Lempang Mèra, amoso nomor 34 Raja Teror. Bâdâ bâgiyân tèmor asal Lempang Potè. Siapaghi bingkai nomor terakhir dalam rangkaian babak perempat final golongan menang full C terakhir. Nomor 85 amoso nomor 94. Nomor 85 Surya Dinasti amoso nomor 94 Bintang Tamu Junior. Tarekan. 77, 84, 67 mundur. 50. Gawe kaos kan, Bro. 40. Ojek joki. 30. Taruh. 20. Ajak joki. 10. 9. 8. 7. 6. Biru, Bos Oyong, 5. 4. 3, 2, 1, 9, Banyu biru. 7, 6, 5, 7. Tong-tong kada boleh. Dimma? Mellè, Bun? Oh, ora tarik lah. Rèya Salembang Mora sè menang. Nomer 77, Hajar Bos 2. Dhâbuna Alvaro Hadi Kedungdung Sabang. Sebagai nomor terakhir dilaksanakan babak perempat final golongan menang. Kunci terakhir, 35, amoso nomer 94. Nomer 35, Surya Dinasti, dhâbuna Gus Ferry, bâdâ Muking Bara asal Lembang Merah. Amoso nomer 94, Bintang Tamu Junior, ya, dhâbuna 70, ya. Pamekasan, bâdâ Muking Timur, ya. Asal Lembang Potè. Ngghi, 70, empe'. Semifinal golongan kalah. Nomer 10, 24 sareng nomer 23.